Yeah, man. Glory be to the Most High. Oh. Glory be to the Most High. Give thanks to life, burn it down to the ground. Yuh see, if a di first time yuh a watch a channel yah, please do subscribe. We out in the fields putting in work, yuh know what I mean? So we a work pon Jamwood Studio as we go along, yuh know what I mean? But now mi inna town, a get something fi people dem eat. So yeah, we go gwaan now. Like, share and subscribe, yuh know what I mean? As we fight the war, help us win the war, yuh know what I mean? Let's go. Watch a movie, I tell mi one thing. Oh. Well, it mean nothing. Jamwood Studios. Love is real. That take mi heart out of mi chest and give to you, give to you. Anytime you're around me, I make you happy, never make you blue, never make you blue. Now I believe when dem seh love is true, love is true. You have me thinking about you, thinking of, oh, you got me thinking about you. You got me dreaming about you. Now my heart singing. Let love be free. Let love be free. Let love be free. Let love be free. And I walk through the forest just to get to you. I even walk on a crocodile back. I even climb in the Yeah. Kiki, yuh see yuh mother? No. Every day I look bout something fi myself. Happy be I didn't go and chat and I know. Can tell yuh to backside. Woman, a weh yuh deh? Where are you? Yuh get up, yuh nuh haffi look bout nothing fi mi, mi haffi deh. Right now, weh mi feel lazy, right pon di bed, so mi get a oats and haffi look bout. Because mi wake up and nuh see nothing look, nothing nuh prepare. Nothing nuh ready. Go, how far yuh deh now? Mi know seh a down a must down a Jennifer yard yah. Chat, yuh love chat, yuh know. First thing she a wake mi up and look bout breakfast fi mi. Mi have a important meeting today. Today mi have a important meeting. Mi have some money people, mi and dem fi have, cause mi fi go weh, yuh know. Yuh think a joke mi seh mi a go weh? Mi a go weh fi real. So mi fi have a meeting wid. Yeah. When mi tell yuh seh, yuh see mi now, yuh know seh yuh nuh believe inna mi. When mi tell yuh seh mi a go weh a foreign, yuh think a joke thing? A dis morning mi fi go link wid di people dem and organize up. Straight flight. No paperwork, mi nuh haffi have no other, a link weh a go through, everything a go through smooth. Some work mi a deal wid. Rich people dem, man. If yuh have money, yuh can get inna anything. A one rich family. Yeah, and one a dem, when we a talk pon one video call weh day, den one a dem see Kiki and seh him like Kiki. So, dat, like, dat is married into wealth. Like how mi breed yuh inna poverty, she must can married inna wealth, inna riches. Yuh know what I mean? Mi go over deh go work, so yuh nuh haffi worry yuhself differently from dat though. Yuh know what I mean? Cause it scary. Scary. Mi see one pregnancy test round di place. A fi yuh it? One a dem blasted pickney go breed inna poverty, yuh know. Mi go a foreign, a go try find opportunity fi dem. Mek dem can lef. Because mi know fi dem style and di type a youth weh dem deal wid and no potential. Mi nah hold down di youth dem, but di youth dem nah hold no meditation. None a dem nuh waan do no farming. Dem waan farm fool. Yuh understand? Instead a farm food. Mi can't chat. So weh yuh down a people dem yard, dem must chat yuh down deh a chat. Come a yuh yard. Yuh find yuhself fi yuh yard, cah mi need fi talk something yah now, right now, come up right now, mi nah come deh come look fi yuh. And mi need fi move. So hurry up and forward now, mi can cut. Weh yuh sister dem? Good morning. But yuh face look so like yuh nuh wash from morning, like yuh pupa. What do yuh? Mi just wake up, mi hungry. Yuh hungry? Yuh hungry? And yuh mama deh down a people yard a lavish. Him coulda get up and mek breakfast fi di whole a wi. Mi haffi get up and draw fi da one oats yah and piece a bread and hot some water and a try do it flash style because mi have some things fi do today. Weh yuh sister deh? Kiki! Yeah? Come round yah so, mi need fi talk to di two a unu. Unu a mi daughter. Never waan carry unu inna di world so poor, but mi try. I try many things. I try fi swim go America. And di police dem see mi and stop mi. Daddy, good morning. What happen? Good morning. I need to talk to unu. So mi a seh to unu now. Unu young and black. Mi nuh know di next word deh so. If yuh coulda tek di D off a it, yuh coulda seh hope. But dope. Dope is like drugs. Mi nuh understand it. Alright, mi nuh done off a dat deh though. Mi nuh distract unu. Antisocial. Miss Antisocial. 'Cause yuh have it pon yuh, antisocial, yuh have pon yuh. Waan do some a mi time. But mi realize a di way deh a par it. And da man deh nuh good fi yuh. All him can give yuh is tattoo. 'Cause him a tattoo man. Him never mek a money give yuh yet. Him never buy yuh a slippers or a frock. But di way. Two a unu now. And yuh mother, mi a go try mek some money fi help unu. Now mi daughter, mi carry unu come yah. Yuh hungry fi true? What is mine is yours, and yuh can drink some black sugar and water in the meantime. Yeah, yuh haffi mek dat. Alright. Hear mi a seh now. Mi a go a foreign. If I coulda pack unu inna suitcase, I pack unu and carry unu. 'Cause mi hear seh over there the street is paved with gold. Everywhere you go, everything is so good and so nice and dandy. Dem seh the grass is green over on the other side. Dem seh snow fall over there so white and pretty. Dem seh over there is cold. And yuh know yuh father hot. So yuh nuh know how dat go work out though. Mi nah cold out. Hear mi a seh now. Really and truly, a some rich people seh mi a pull a links fi mi. After mi go over, I go try mek dem pull a links fi unu. One a dem see mi weh day mi a talk pon di live, mi deh pon di video call and dem see I walk inna di background. I seh, "Wow!" Dem see yuh nose ring. 'Cause it a glisten from far out. Dem seh, "Who dat girl with dat nose ring deh? I like her." I seh, "Bwoy, I don't know how, but mi can mek a link fi yuh." Yuh nuh haffi tell dem seh mi and yuh related yet. But when mi go over deh, mi talk to dem and show dem di 100. So dat two nose ring sprang deh. Mi nuh know why him hard a hearing, so him both him nose and him ears same time. But anything. So anyway, mi would like mek a link fi yuh if yuh dem really, 'cause money people dem. Yeah. Yuh nuh haffi talk. Di money weh dem have talk. That's why mi seh mi a go over. It's not a if, so mi a go over go deal with some things. So unu go good. Yuh understand mi a seh? One thing mi want unu do. Unu watch unu mama fi mi. Watch her. Mi nuh know if she go do nothing when mi nuh deh yah. But watch her. 'Cause anything gwaan, mi nah carry unu over deh. Alright, so anyway. Daddy, yuh know mommy nah do nothing. But oh, mi waan pick a bone at di two a unu now. Mi a clean up di place now and I waan go corner. Mi see one pregnancy test. A fi yuh pregnancy test? Mi see a pregnancy test in deh. And it nuh work out because it have one stick pon it. But if unu breed fi Mr. Poor, unu go sleep out a door. Yuh ever throw concrete yet? Yuh ever carry building block? A dat yuh haffi go do. So yuh know weh yuh a do. Know put place yuh put yuh head before yuh open yuh leg. Unu a mi daughter, mi a tell unu di truth. Yuh see how it, well, mi cyaan really cuss di poor and bash di poor because if yuh look pon life, watch a mother call mi now. She want her money. Good morning, Mommy. Mi deh outta mi yard. A wah gwaan? Yuh a go a church? Oh, I nuh have a offering money fi gi yuh, but when I go a foreign and come back, and wi have money, maybe can build a church yuhself. You and yuh family alone go in deh go pray and serve unu God. Alright. Alright, Mommy. Yuh and all yuh church friend dem. Yuh tek dem from another church, yuh carry come a fi yuh church, and yuh have one big offering pot deh. Yuh never broke again. Alright, later. Safe travel pon di gravel. Oh, God. Unu waan go a church wid unu grandmother? No, Daddy. Alright, well. I wonder if yuh mama deh yah now. Unu go and bout something fi eat. 'Cause mi haffi go pon di road. And thing. Daddy, Mommy can hurry up and come. Wi get something fi eat. If it catch 20 minutes, unu walk go look fi her, but him supposed to soon come. Just give him 20 minutes. Go and bout, go and knock up di oats dem, mama. Anything yuh father eat, yuh eat. Things yuh father nuh eat, mi seh yuh eat. Unu done chat now? Cha, it come like yuh argue out yuh love again. I still feel like yuh a one likkle pickney, yuh know. 'Cause from I get yuh pregnant, it was when young, young. Yuh never know seh I get pregnant at 9. So, mi can't, it's my time, mi can't really cuss too much. Hello? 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 Mommy. Yeah, mi a forward now. So nuh big old gyal, yuh nuh look bout something fi eat. Ah, mi forward. Mommy, nothing nuh deh inna di house. Bread deh deh. And sausage and Oh, it's sausage and di egg finish from last night. So nuh nyam nuff. Alright, enough of that now. Did you take a pregnancy test here? No man, a meeting seh mi a go a foreign, mi nuh talk to yuh. People dem seh dem ready, mi haffi go have a meeting wid dem right now. Dem ready now. Weh mi a seh now, wah gwaan wid di pregnancy test? A fi yuh? Which pregnancy test? So a must see it to unu. A fi her. A fi yuh? Mi a do pregnancy test. Mi even rush fi go buy that. Which one yuh buy? Him man buy it come give him. Which man? Which man? Him man. Which man? Weh man? One poor man? Which one have a poorest man? Nuh point finger fast. Which one have a poorest man? After mi nuh know bout him man. But fi yuh man rich. Weh things dem deh? Weh things dem deh? Which man rich? Weh man deh? Which man? Daddy, di man weh deh wid turn up a roadside every morning a dig out yam, because mi nuh know what kind of rich him rich. Only rich in love, but him a pauper. Love can go a supermarket, right now mi hungry, yuh can just assist, yuh can buy mi nothing fi mi, yeah, man. Yuh nuh a man? Oh. Alright, anyway. Yuh nuh supposed to have dem conversation now. Mi hungry, yuh know. Argument a too stiff. So look, so mek yuh pa give him money. Give him money, mek him go a shop. No, yeah. What deh? Di egg done. Oh, God. Yuh know, from when mi tell yuh seh mi build a fowl coop and mek yuh feel up di fowl dem and mek dem Yuh Billy. No, mi go do it, man. Wah mek yuh know seh yuh a go feel up di fowl dem? And mek dem hatch egg. Much yuh want egg a shop? $70. I nah vote again. I not voting again. 'Cause when dem vote, dem seh things go better. And all now, I nuh see things better. Yuh ever see mi vote? Yuh all over and go. Ah, how much? Vote, vote. Here one. Buy some egg. Buy some egg wid dat. I want Rich Link mi a go pon. No, listen now. I have to have fear fi go weh I go, so I can get weh I get. Unu go alright, yuh know. Unu go have barrel a come down from foreign. When things dem come, mi nuh want unu tell unu nosy neighbour seh barrel come. But when unu go a embassy fi di barrel. Embassy? Or wah? Anywhere unu go fi di barrel, mi want unu carry ladder bag and pack out everything inna it. Lef di barrel deh. Because neighbour love watch unu rolling barrel fi come over here come anchor. When mi send di barrel come, mi send valuable things come. Alright. Know dat. No, a nuh dat. I do, listen up. Get what? Pack it inna garbage bag then. Mek dem think a garbage a come here. Mi nuh want dem. Alright. Leave di pickney dem alone now. No, but dem ask mi. Dem ask mi, answer dem. 'Cause look at dem nuh blasted sense. This a, yuh see, this a fi carry go a foreign too, yuh know. Yuh know how long mi have it? And yo, yuh never see a towel without a lane. Yuh see this yah? Good fi di cold over deh. Anyway, mi a touch road. Watch weh dem a deal wid. Mi a practice fi go a foreign. Mi a go down inna cold, cold supermarket and go chill in deh fi bout 1 hour. Sister, mi a come, come mi give mi bread fi give yuh. I ask mi daughter much egg yuh want. Oh, one. One? Yeah. Mommy seh fi get it. Yuh know, don't find out later if mi want it. If I give it, Mommy nuh fi know. Yeah, okay, Mommy. Take up water. Take water and take up. Aye. Aye. Take it, use it for holy. What yuh skinning for? Mommy, I told mi a talk bout something. Man. I drink tea. Not when I'm in. Hey. Alright. So, Mommy, and when yuh a start back work? Monday. Oh. Mi a go look fi mi ID and something so mi can start work. Mi seh mi just turn 18 last week. Yeah, but yuh shoulda look bout dem fi yuh go a school, a just don't care, don't care. Mommy, come on, yuh know seh a just school work mi did a think bout at the time. Dat nuh like mi come out a school wid nothing. Yeah, but here now, dem give yuh opportunity, yuh know. Go look bout it, yuh know, it a yuh TRN and everything, yuh know. Memba seh mi look bout yuh TRN, Mommy. Yeah, but yuh coulda get di ID. Yuh could, yuh see, if yuh did apply for it, yuh coulda not get it next week. But yuh waan run up and down wid friend. Mommy, just come off a dat. Just come off a dat. The time mi start talking, now mi fi come off a things. So, Mommy, what yuh a do today? Yuh can't make mi go somewhere. So mi tek 2 day off a work fi rest, and yuh waan mi go somewhere? Yeah, carry we out. Yeah, big woman now, gwaan. Why yuh carry we? No, we can't go wid we mother. Yuh waan fi mi money fi spend. Gwaan. If yuh have money, gwaan. Mi nuh have no money fi waste. Mi a think bout fi expand di house yah. Mommy, mi feel like mi waan go art, yuh know. Yuh know subject weh yuh a go do again? Mi waan one certificate. So, wah yuh a go do? Housekeeping. Yuh nuh know fi tidy up yuh own place. Mommy, mi waan one certificate. Mi think bout it. Yuh just waan mi spend money so. Think so, Mommy? And mi seh, yeah, mi a go think bout it. What more yuh waan hear? Alright. What more yuh waan hear, man? Look how long till sister fry one egg. Yuh nuh done know mi hungry. Mommy, oh God, di girl just come from shop, Mommy. Yeah, bigger one, yuh shoulda road, yuh just lazy. Mi a go fi more biscuit. Kiki! Yes, Mommy. Come here. Tell dem fi nuh sit down inna chair wid him big self, yuh know. Yes, Mommy. Why yuh go down a di supermarket fi mi? Mi nuh just see yuh long up yuh face. No. Oh, yuh better. Why yuh carry mi down, Mister Chin? Or one a di dollars man yuh see pon di road. So yuh face look so? Mommy, mi hungry. Yuh do what? Mommy, mi seh a just tea mi drink. What wrong wid yuh? Why? What dat a do inna yuh clothes? Wah inna mi clothes? Mommy, a fi strong, mi can't bother wid Mommy sometime. What dat a do inna yuh clothes? Wah inna mi clothes, Mommy? Nothing nuh inna mi clothes. Yuh just strong. Why yuh go down a one a di dollars man or down a Mister Chin go change up? So far? Mommy, but mek mi go a supermarket, 'cause dollars man far. Alright, just get dem change fi mi and buy two Frosty Mix, or buy one pack a Frosty Mix and carry back mi money. Not even 10 cent yuh nuh fi tek out. Mi a go fi mi slipper. Mi shop wid mi nuh pay. Mommy a send mi pay far. Mommy, everything. See, breakfast finish. See, more follow Kiki a shop. And dat a fi who? You. No, yuh see, Mi eat food, mi eat fi mi already. Mommy, dem bread deh a mine. And dem deh a yours. Oh, how much sucker yuh know mi, oh, mi. Okay. Go on, go on and come back. Go on now. Come on, Kiki. Tired. I know mi can't see Tiffany. Yuh think seh mi fi a dung yuh road, him a meet mi? Mi a go do something here, but do something here, but don't tell mommy. Mommy give mi this fi change. Mi a go spend it pon mi and Tiffany. But yuh haffi tell mommy seh a laugh fi laugh. Nah tell mommy, no, but what a dinner mommy want yuh fi buy? Have money. Memba seh mommy get pay yesterday, and den mommy deh pon sick leave fi go back a work Monday. And mommy still a get pay fi sick leave. Come on! Nah tell mommy. Girl, after far yuh turn up? Hold on, mi a lef a sun hot, man. Why? But mi think a up deh so yuh seh yuh turn up by ackee tree. Come, yuh see some down deh. Weh yuh seh wi a go do now? Weh yuh seh wi a go? Mi nuh know. Look, weh shop deh? Shop deh down deh. Yuh nuh understand. Mi nuh like inna yuh lane, yuh know. A be a man round yah. Just look pon dem. Coulda go down deh so. Alright, come on. Yuh waan go down deh so den? Down deh so one shop cheap, one cheap shop down deh so. But di sun hot pon di street going down. Come wi go so yah, man. Mi can't bother. No, no, so dear, yuh know, come on. Mi have money, girl. Mommy, your mother give money? No, mi man. Come, friend. I remember when I party don't touch. Before yuh mek mi come pon yuh lip. Pressure enough to authorize you. Well, it mean nothing. Well, it mean nothing. Jammin Woods Studios. Love is real. Woulda tek mi heart out a mi chest and give to yuh, give to yuh. Anytime yuh round mi, I mek yuh happy, never mek yuh blue, never mek yuh blue. Now I believe when dem seh love is true, love is true. Yuh have me thinking about you, thinking of, oh, you got me thinking about you. You got me dreaming about you. Now my heart singing. Let love be free. Let love be free. Let love be free. Let love be free. And I walk through the forest just to get to you. I even walk on a crocodile back. I even climb in the treetop just for you. Take a bullet, run with a grenade. I die for you. This is true love. You have me feeling some sort of way, girl. What you doing to me? Got my heart singing. Let love be free. Let love be free. Love be free. Let love be free. Love be free. Let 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 love be free. Dem man, four of a kind, one much like five of a kind, and we. Girl, yuh know mi have something fi seh. Alright, mi talk to mi mummy dis morning, seh mi waan go a art. Yuh see mi, 'cause wi cyaan live pon rum and Craven and siddung pon roadside every day, wi nuh do dat. Yuh know mi have mi subject dem, and mi waan unu have unu subject dem too. Like how yuh drop out a school, Tiffany, and nuh subject, yuh can come a art wid mi. Mi a go a art, mi talk to mi mother bout it, yuh see mi, so mi a go go a art. So yuh can come a art wid mi. Yuh get kick out a school, yuh a 17. Yuh can come a art and get a certificate and sure wi can work a hotel. Wah unu think bout dat? Tell mi. Of course wi can do dat. Mi can go to mummy and talk to her bout it and hear wah she seh. And yuh all wi go a art, nuh true? Yeah, but, yeah, Kiki haffi come over yard come talk to mi, and mummy nah go listen to mi. Mummy think seh mi deh pon road every day a smoke and drink and one bag a something. But a dat wi a do fi true. Yeah. Yeah, but mi nuh know how mummy woulda know dat day and mi nah do it in front a him. Again, wah mi a seh to yuh, yuh see people a road a see wi and tell wi parents. So yuh cyaan seh yuh nuh know how mommy know bout dat. Yuh see mi? Yuh see all a smoking dem, wi fi drop it off. Cancer, wi nuh waan cancer. Wi waan be wi girl weh di three BMW deh park up a wi lane and a wi dat. Step out wid di long hair and wi long nails and step out and a give wi mother money. Yuh see mi? No bwoy cyaan seh to when bwoy seh wi seh bloop, 'cause wi have wi money. Yeah. That's it. But go work pon this thing. What time now? Yuh never know, but mi a go home now, mi a go home, mi a go home. So, mommy ask her which part. Yeah. Can't tell what go in your mother yard with woman craving here, girl, and talk to you around there, so. Go done before. Well, it mean nothing. Well, it mean nothing. Jammy Woods Studios. Love is real. Woulda tek mi heart out a mi chest and give to yuh, give to yuh. Anytime yuh round mi, I mek yuh happy, never mek yuh blue, never mek yuh blue. Now I believe when dem seh love is true, love is. Yeah. Come, come siddung yah so. Siddung yah so. A some bills mi deh a check out, 'cause di bills dem high pon mi. Di water bill come, light bill come, everything. So mi deh a check up. Mi can talk to yuh bout something? What is it now? No, mi and mi friend dem deh, when mi follow him go a shop. And dem a seh him mother send him back a art and mi waan go. She a go a art and yuh waan go. Mi nah waste more money pon yuh, yuh know. Mi nah waste a dime more pon yuh. Yuh know how much money mi waste pon yuh already? Mi not waste no more money. See all di bill dem deh a pile up pon mi. Light bill come in, di phone bill, di gas bill. Good morning, sweetie. Auntie Joy, yuh can give her a chance. Remember, everybody deserve a second chance in life. One second. Why yuh can't be like she? Hmm? Because she finish and she do what she a do and she even a go further now. And yuh, all yuh wanna do is hang out wid yuh friend dem, smoke ganja and hang up on di street side. Excuse me, Mama Joy. I know that she has done you bad and let you down, but big time. So well as my sister, because she's just 17 and she get kicked out of school before time. So she, dem, a so di two a dem link head together. Yeah, she a be a friend, but yuh know mi hold up my head. So why dem can't follow your footsteps? So she, I talked to my mother and said I want to go to the art to get a certificate for housekeeping. I don't know what they would want to do, but I would want to do housekeeping. So I asked my mother, she said yes. So I told her she can come and get, like how she nuh have no subject, she can get a certificate and get a good job. So she said you won't listen to her, so that's the reason why we come over. So everybody deserve a second chance. That's true. So I think you can give her a second chance and watch her, like, watch her to see if she really don't care or if she don't want to be changed. But I speak with her as a friend. If she don't want to listen to me, then fine. But You can give her a second chance and send her to the heart. We have to motivate each other. Yeah, everybody need a second chance in life, and God gave us such a second chance. Because if mi see mi little sister deh try motivate her and she's not perfect than her, you can see. Because mi little sister try to get up same way. Alright, mi have some money. So how much this gonna cost for the first semester? We're gonna make you know by Monday morning, because Monday morning we're going to go down there and check out everything, because we don't go down there yet. Alright, so check it out and tell mi. Mi not even trust her fi get the money. I'm gonna put the money in your hand. A matter of fact, mi go write a check and give you. Okay. Yeah, mi not. So mi go follow the money? Yeah. Mi give you a second chance. Alright. Alright, that's not a problem. I'm gonna go down to my mommy now, because I think she's waiting. Okay. Mi go follow dem out here. Alright. Yeah. Alright, thank you. You're welcome, sweetie. And keep it up here. Okay. I'm proud of you. Thank you. Keep it up. Unu weh pon mi. You feel like pickney bwoy unu weh pon mi? It's a pickney bwoy and give mi so much trouble. Look pon the whole bill dem weh mi have to pay. Mommy. So why it tek so long? 'Cause mi did a walk and look back fi money. Mi lost the money. Mi nah hear weh yuh seh. Go to the door. Mommy, mi lost the money, mommy. Weh yuh mean by yuh lost the money? Yeah, mi did a walk and a look back fi mi. Then yeah, him money. Mi tell somebody seh money lost and then dem give mi $800 fi try make up back fi it, but him whole a money lost. Then so we a look pon the road and ask seh, I want to know what we a look for. Mi tell him seh money lost and we go get, we nuh want get inna trouble. So we try, him seh him woulda give we something. So before unu come back at same time, unu, a man, mommy, we a walk and a look fi yuh money, mommy. Weh yuh want we do? We have to walk and look for. Unu look for it till unu find. Nuh tek none fi no man. Mi nuh tell unu dat already. Mommy, a nuh like how we beg her. Him just seh him go give we money fi make up to it, 'cause him did see we with the 220, 220 a yuh. When I time mi ask him seh, yuh sure a nuh yuh tek it? And dem give we this because nobody nah go just get up and give we this, so. So mi did think a him find the money, mommy, but we lost the money and mi did a walk a look for. Make sure unu find it. Yuh walk and walk till yuh find it, because money nuh grow pon tree. But mommy, mi a walk and a look for, mommy. Mi seh, yuh walk step by step. One, two, three. And that we do, but mommy, we did a look for. About three, we walk up, down, up, down, and we can't find it. Yeah, mommy, but it lost. What we gonna do? Nobody nuh perfect, mommy. Mommy supposed to find the money. But mommy, nobody nuh perfect. Now yuh a tell mi bout how yuh waan go hard pickney. Mi a money fi lost. But mommy, a nuh we just literally lost the money, so. And when we reach inna the shop and order the sitten, and we fi pay for, we can't find the money. We have to, the woman have to put back the sitten dem and start cuss. And then we turn back down the road, we come back up and we go down and we come back up again, we still nuh see money. The man see we and seh, "A wah unu a look for so, unu a walk up and down a look for so inna hot sun?" When the time mi realize a wah unu do, we obey man. Lef out a mi side, lef out a mi side. Lef out. 40 a use, yuh know, 40 a use. Lef out a mi side. Yuh know how hard mi work fi mi money, pickney? Mi can't believe a 15 grand fi school. It nuh bad. That is just incredible. Wah gwaan? Ah, brother. Wah gwaan, good? Yeah. Yeah, that, yeah. So yuh nuh deh a school? Remember seh mi deh. Wah yuh a do pon the road? Yuh just walk bout so. Mi tell mommy seh mi a go look bout one art school, like, mi a down deh mi just a come from. Art school? Yuh a go art school, go do? Don't go down deh go waste yuh money. Don't go no art school, because yuh a go waste money, money, yeah? Best thing yuh do, a go find some man go pick and go hustle. Don't go no art school, a waste money, yeah? Mi can't believe seh mi think seh yuh go pick up fi mi and tell mi seh fi mek mommy send mi go work a art school. No, yuh a waste time. Too much time a go waste. It's better yuh go pick man go and yuh make money. But yuh can't seh that. We can give her a second chance, yuh know. Because everybody deserve a second chance. Maybe she No, she get million chances. Yeah, mi understand, but I say with mi sister here, so. Mi sister get kick out of school same way. And mi alone come out of something deh. No, she try something new. She a go hustle. No, we not. Motivate her fi make money. Then not that, we have to get So when she get her certificate, she can go out. How much money she gonna make a hotel? Like, who know her? Yes, and mi friend dem all a go school. Not all the two of dem get kick out of school. Go and go hustle, yeah? Mi nuh like yuh, bigger brother. Mi nuh like yuh. Bigger brother, yuh must listen. Come here. Come here. Mi nuh like yuh. Mi know yuh nuh like mi and what yuh a seh, but mi like one a yuh friend dem. The same one mi like her. Him make mi put in a word fi yuh. I make mi put in a word fi yuh. So I want to send yuh back a school. So yuh help mi each one help one, right? So yuh put in a word. Alright. Mi will try to put in a word. No, yeah, but yuh haffi tell mi. No, mi seh him done go so. No, mi can stop yuh from go to school. If yuh nuh put in a word. Mi can sabotage that. Mi can sabotage. Alright, nuh put in a word. Mi go put in. Yeah? Brother, yuh can't. And leave off a road, the road hot. Mi nah go deh pon the road. Go on up back. Mi nah go pon. Alright. Remember mi seh nuh go on up. Kiss mi teeth. Him can't do that. Him keep tell how him want yuh make something out a life and come talk bout sabotage. Yuh can't sabotage woman, sabotage yuh sister fi woman. Remember, mi sister tek long fi come, mi friend. A dat mi just a go tell her, mi going deh. Okay. How you doing, boy? Come here now. Come here one second now. We pick up flowers here. Come here. Come here, boy. Mumbo, so yuh tek so long? This one, oh, see him brother come back. Go on the corner, one of the like, him here. Nobody know. Yuh brother nuh seh him go jail fi mi likkle sister. What yuh talk? Yuh brother all big on mi. Right, no, sir. No, so come to dem grave back man here. I don't know, but it's a him better, bright, sir. Him nuh fi mek mi sister hear dat him coming. Something in eye eye. Anyway, mi did a plan fi go somewhere, but then the time done gone, and yuh know mommy stay. It tek too long, so we haffi just go back now. Reach back, you know. We haffi just go back up 'cause the time done gone, brother. No, yuh see, three times gone, we haffi go to mommy. Maybe we can left out back later. But we haffi just go. Later. Alright, go, alright, come mi talk to yuh. Why? Mi nuh know, mi nuh know what fi seh. Mi nuh deal wid di big one. Next one bigger, yuh know. No, no, the slim one. The slim one? Yeah. The slim one under age. Yeah, how much? Not 17. Yeah, mi nuh 23. Weh yuh want, she go tek bigger man than mi? Brother, yuh know, bigger man more than. She pass the age of consent. No, mi nah get locked up. Yuh still go jail. No, she pass 16. It will tell lie fi yuh. Only way mi go jail, if she go live wid mi. She nah live wid mi. Mi just protect her now and then. And protect her. Mi prefer deal wid the bigger one. Mi nuh, mi can't deal wid the bigger one. Well, yuh better find out a way. Because memba yuh waan go art school. Memba seh nuh yuh send mi go art school, Mommy. But mi a go sabotage yuh. So yuh better figure out something. Mi go talk to Mommy, and mi friend talk to Mommy, yuh nah sabotage nothing at all. Alright. Yuh see. Yuh know far mi pick dem yah and see dem a dead. So yuh really pick was to give? Mi haffi present miself good fi flowers. Yeah. And yuh think yuh a nice boy? Yo. Listen, just do what yuh need fi do, yeah? But yuh nuh nice. Just do what yuh need fi do. And yuh nuh nice. Hello. Hello. Yeah, tell yuh sister seh mi like her. Mi sister underage, a def mi sure yuh sister did come tell yuh dat. No, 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 wrong wid dat. She past 16. She underage and dat mi nothing dat over. Yuh ready? No, sorry. I'm not interested. None a we nuh interested, so it nah go work. And she tell yuh something, what she tell yuh bout mi seh? Mi nuh tell dem nothing bout yuh, bredda. Yuh see yuh? Gwaan, man. My sweetheart, so yuh watch. Come on, go on now. Yeah, I check out some bill from man. Oh boy, see mi go pon di road and try do some hustling out there. Rough, sun hot and something. Yuh know seh sun hot out deh today. Oh, God. So wah gwaan otherwise? Well, mi deh yah a gwaan easy, yuh know. A something mi come talk to yuh bout, though, bout Tiffany. Oh, how much money yuh want from, 'cause mi nuh have no. No, sir, mi nuh borrow no money again. Mi nuh inna borrow business, 'cause when I borrow, it hard fi, mi nuh know why mi find it so hard fi pay back, but Man, 'cause mi have a lot of bills coming. Yeah, man, mi just want have money inna mi pocket. Yuh understand? But a nuh really dat mi come talk bout, mi a talk bout Tiffany. She seh she waan go a art. Don't send her a art and waste her money. Why? Mi a beg yuh. No, yuh nuh see how she stand? She nah learn from her mistake dem. Everybody deserve a second chance. If she go a art now, she good fi go get pregnant. She nah go get, she smarter than dat. No, mi a tell yuh, dis wah mi a seh, don't waste yuh money. She a go waste yuh time and yuh effort weh yuh a go put inna it fi send her go a art school. It nah go make no sense. Everybody deserve a second chance. I think we should give her a second chance. But mi listen wah mi a seh. Yuh know seh mi nah give yuh no wrong advice. I'm not deaf, I'm hearing. I don't have no hearing aid. I'm hearing clearly. Yuh hear mi a seh now? Okay. Please, do not waste yuh time send her go a art. She a go disappoint yuh again. Didn't I give you a second chance when you mess up? But mi learn, she get on three, five, six, seven, eight second chance. Well, some people take longer to learn. Some people learn just like this. Well, she nah go learn. But mi a try show yuh, even now she out a road a walk up and down wid man and so. Yuh see her out a street with man? Yeah, much man a carry inna car and one bag a something. Yuh nuh know, her name stink out a road, she have much man. So how mi nuh hear it? Yuh nuh know, yuh nah come see her, it all look bad pon she. And seh yuh too, seh a fi yuh daughter. She have multiple man and Alright, mi mek up inna mi mind. When she come in and wid likkle thousand, thousand or 10 grand and buy much slippers, yuh think she get money? A man give her money. A true, sometime mi sister, mi nuh waan come tell yuh, 'cause it a go look bad. She seh yuh a good mother and yuh grow her good and dat she gone out a road like dat. So mi a tell yuh, please, do mi a favor. Just do mi one favor. Anytime yuh see her again a do it, just video. Don't mek she see seh yuh have video. No, mi camera nah work. Mi camera nah work pon mi phone. A seh mi a work fi get a new phone. What happened to the phone? It drop? It just blurry every time mi a video, it blurry. Mi nuh know what happen to it. Mi haffi go carry di phone, chow, but mi nuh have no money right now. Mi still believe seh we fi give her a second chance. In life, God seh we must give, God forgive us for all that we have done, so we have to learn to forgive too. We give her a second chance. Alright, just go and do what yuh a do, but just know seh mi tell yuh seh she a go disappoint yuh, yeah? Alright, we'll see. Yeah, mi a go back. But thank you for the advice still. Alright, mi a go back pon di road. Yuh nah cook nothing? Yeah, mi a cook. Smell like yuh deh a scale fish or something. Yeah, mi have some fish out deh, inna some salt water. Mi deh a strain out di bill dem first, and mi have light bill, mi have water bill. Oh, yuh couldn't lend mi 5,000? Mi nuh have no money, honestly. Mi nuh have no money. And 3,000. Mi nuh have no money. Mi haffi sort out dem, yeah. Yuh father nuh send no money come, so mi haffi sort out these. Oh, don't call her, mi did waan go drop something by yard. Alright, mi seh mi have 1,000 in the cake. Yeah, it's all up the spot. Tell mi if yuh love yuh, yuh mother, yuh know. A nuh much still. Mi can give yuh $1,000. 1,000. Alright. It's a, this can buy callaloo. That's all mi have. All the rest of money mi have, mi tell yuh seh the light bill due, the water bill due, and the mortgage. Mi never pay the mortgage last month, so a double mortgage mi haffi go pay. Plus interest. Alright, then, let's see what we can do with this. So you can do with that. Alright, yeah? Alright, later. Yeah. Drive carefully. Alright. Later. What mi a go do now? I must get that girl, yuh know. Run by under it. Man can love dem mother. What mi a go do? Bredda, what happen? Yuh deh alone, oh man. Mi nuh like yuh style, no. Dat mi nuh like. Yuh just, yuh know. Yuh can't just talk to yuh girlfriend. Seh mi a talk to him and Her sister nuh haffi know bout mi and her. Yuh gone tell yuh sister, yuh gone tell her dat for mi. But mi cannot talk to her. A nuh mi tell him sister nothing at all. Plus, a Lily one tell him own a sister dat day. And yuh turn up deh, and yuh turn up deh, yuh not even seh, yuh, or even stand up fi mi and seh, "Yo, mi a good youth." And yuh just stand up and listen and mek dem a chat bout mi. Eh? Ready? And yuh come to mi like, oh, cut dat. Ready? Mm-hmm. And mi come to yuh other day up the road, and yuh see I go talk to dem, and yuh nuh do nothing at all. Mi nuh remember. How yuh fi nuh remember? Yuh nuh waan go hard. Mi nuh go seh mi go hard. Yuh nuh sure bout dat? Mi nuh go seh mi go hard. Just bad man. Well, yuh reach the limit when mi go talk to her. So, yuh can tek heart off a yuh mind fi now. Mi nah tek it off a mi mind. Mi a go hard. Go talk to her, dat mean seh she nah bother send yuh. Mi go ask man. Convince her. Mi go ask man. Yuh nuh believe mi? No. Yuh look like a liar. Yeah. Yuh think him nuh go to her? Mi go to her. And she over deh, she deh a scale fish and seh, yuh nuh believe mi. No, this is nuh waan go to mommy and seh nothing. Mi just go and do my business. Yuh tell her seh yuh have whole heap a man man inna di street and seh. So she nah go seh dat. Yuh nuh go heart yuh good big a breed. Mi nah stop call down breed. That's why mi nuh like yuh, yuh know. Stop call down breed pon man. Mama seh yuh pregnant and dat she baby, yuh know. And mommy nuh know bout dat. Yuh know, stop tell people dat. Right. And mommy never know nothing. Mi soon tell her though. Anyways, gwaan, gwaan, 'cause mi a wait pon somebody. Gwaan. Oh, yeah, yeah, gwaan. Gwaan now. Who yuh a wait pon? Mi ask yuh no question, mi nuh stop. Gwaan. Who yuh a wait pon? Gwaan. Tell mi who yuh a wait pon. Like stick pop inna yuh ears or something. A book yuh haffi go tek up. Good afternoon. Good afternoon. Mi can come in? Who yuh? We a go round inna di neighborhood and through election time. Mi a wonder if we coulda get a name and. But mi nuh get permission fi come in. Oh, no, man. I'm Mister Brown. Mm-hmm. Mi work fi Action and politician. Mm-hmm. Yeah, Jerry. Well, no, Jerry. So we see inna di system seh, like, somebody inna di yard supposed to yuh. Like, yuh just get di ID over there. Mm-hmm. Yeah. A nuh mi get it, a mi daughter get it. Oh, yuh have daughter? Yeah. Oh, a must dem then. So, yuh haffi give mi dem name and contact information. So, when election day, So dem can get even money or so. Oh, dem will get money? Yeah, if dem come vote, dem get money. How much money? We nuh really sure yet, but from 10,000 go up. 10,000 a sound little bit, but I'm putting in the same way. 10,000 a good amount of money, man. Nuh worry yuhself. Even yuh can go vote, yuh know. No, sir. If a nuh PNP, mi nah vote, sorry. Tiffany! Come here. Yes, mommy. Yuh food nuh deh, yuh know? No, no, because di bills dem, water bill a 50,000, di light bill, and plus mi never pay di mortgage last month. So mi haffi pay it this month, so that's double, plus mi haffi pay interest pon it. And then yuh brother did come check mi, seh him nuh have nothing but di house, and mi gi him couple of dollars. And then di money fi yuh too, fi Heart. So mi nuh have nothing. I don't know what I'm looking like. So yuh, weh yuh a go do now? Yuh brother get paid today. Go down deh and tell him seh mi need bout 30,000 fi go a supermarket buy something fi tonight. Tell him seh not even much as juice inna di house. Him get paid, send him round deh. Go and go check him. Alright, Mum, mi go do dat and then mi a go go a supermarket. Alright, that's not a problem. Yeah. Hurry up. Alright. Cause mi waan start cook before it get late. So long it tek fi get up? Come man, get up. Get up. Watch out. Yeah. So no, yuh want, no, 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 no. Election a come in mi yard for. No, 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 no. Dat a just something mi deh a seh. Relax now. If yuh pull it, yuh a go get hurt. Remember mi tell yuh, yeah? Listen weh mi a seh now. One a yuh daughter dem mi really, really like. One a yuh daughter dem, she name Emily. Mi daughter young, yuh cyaan lie, mi daughter. Mi nuh old. Look fi mi, mi old? Mi nuh old, mi and her can deh. Yuh see, a big old great old man. Weh yuh a do wid mi likkle 17-year-old daughter? A dem likkle pickney deh a deh wid bigger man than mi. Well, a nuh time fi yuh man deh. It's either yuh pull mi, no, yuh nah get mi daughter. If mi nuh get yuh daughter, yuh a go a worse place than dis, and a worse condition. Mi know my daughter dem, my daughter. Yuh hear mi seh? Emily is not deh wid yuh. Mi know dat fi sure. So yuh can just tek yuh mind off Emily and let mi go. She nah deh wid nobody else. Mi nah, alright, mi mek one day. Mi nah tell nobody seh dis happen. Yuh hear? Just let mi go, mek mi gwaan. Mi nah tell nobody. Look like a idiot, yeah? Yeah. Yuh a go stay yah so until mi think seh yuh can lef. Mi go out a door so. Yuh nuh know if yuh go still. Yuh just siddung and reconsider weh mi seh. Emily nah deh wid yuh. Emily nah deh wid yuh. Yuh see. Just let mi, just Yuh see, every time will tell. Help! Brother! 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 Ah, I'm there. Yeah, man, everything good. Mommy send mi fi something. Send mi tell yuh seh yuh get paid today. Him want money fi buy food put inna yuh house. Oh. Yeah, yuh just do call. Mi come out, I just mi call and call. Yuh lucky, this in yuh pocket. And don't spend yuh nuh shop now. Just make sure yuh carry the money, yeah? Mi nah spend no money. Mi go a grocery shop. And mi want talk to yuh about something different. This serious. Yuh couldn't mek mi get di girl, so mi kidnap dem mother. Mi have her mother somewhere. By now, dem supposed to can find her, cause mi kidnap her. Cause mi want her daughter. If mi nuh get her daughter, it a go reach weh somebody will get hurt. Yeah? So wah mek yuh do dat then? Because mi want her daughter. If mi can't get her daughter, nobody else can have her daughter. Yuh understand? A deh so it reach. So weh she deh? Mek sure she alright. No, man, she deh a one secure location and nobody nuh really haffi know which part she deh. Yuh understand? So just know seh she safe fi now until mi get her daughter. So just gwaan and tell her daughter dem. Just tell Emily alone, yeah? Don't tell di next sister, 'cause mi know yuh love so, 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 so. Tell one person, and see mi ever find out seh yuh tell one whole bunch a people, nuh waan gwaan. Yuh nah be mi sister. Just gwaan and don't tell nobody. Mi a tell yuh dis because yuh a mi sister and mi rate yuh. And mi nuh waan yuh walk up and down and look fi dem mother like yuh a idiot. Yuh understand? So just gwaan and don't tell nobody. If mi ever find out seh yuh tell nobody, mi nah like it. Mi nah tell nobody, bredda. Just gwaan. And don't spend di money. Mek sure yuh Mi nah spend di money, mi a go go. Gwaan. Straight up yuh fi go. A straight up mi a go. Get up, man. Get up, man. See some bag juice yah. Hello. Get up. Get up, man. Drink dem deh. Now go pon di road. Yuh get something fi eat. For days now, mi nuh see it. Yuh carry one cocoa bread fi her or something. Yuh nuh feel seh a time fi mi bathe? I can't, let mi get some clothes and go bathe or something. No, man, yuh good, man, yuh good. Look, look so. Yuh know yuh look. Look so. So, mi know yuh look, look, man. So who yuh give suck suck? No, yuh drink suck suck. Drink three a dem, 'cause mi know yuh craving. Yuh drink every three a dem fast, fast. Just let mi go now. Mi feel seh a time fi yuh let mi go now. Yuh see seh yuh nuh get mi. Yuh hear mi tell yuh first time? Yuh nah get mi daughter, what more yuh want? Mi nah repeat miself again. Yuh hear mi? So mi a go pon di road and come back. Mi get one cocoa bread fi yuh fi nyam wid dem deh. Yuh a big man and mi a big woman. Just stand up. Please, no. Em. What happen? Mi have something fi tell di two a unu. What happen? About unu mother. Wah do, yuh know weh she deh? Bredda. Bredda kidnap yuh. Mi seh dat fi tell yuh. So weh she deh? Which part him have her? Mi nuh know which part him have her. Him nuh tell mi which part him have her. So why him kidnap her? But him want one a unu. Him want Emily. But him tell mi seh mi nuh want him. When mi head, yuh supposed to tell mi same thing. Him a go, him a do mi mother nothing, him a like him a hurt mi mother nothing, 'cause mi call police, yuh know, bredda. So yuh haffi mek mi know. Him a hurt mi mother or whatever. Him seh him nah do no mother nothing, him just want Emily. But mi tell him seh mi nah tell nobody. Alright. Alright, thanks, yeah. Look more. Alright. Mi a talk to mi sister. Alright. Yo, hear wah yuh a go do. Yuh a go lef and go down a Uncle Jen, yuh see mi? And mi a go try get back mommy. So yuh a go gwaan down a wi family dem down a Portmore, and mi try get back. So by a morning mi send yuh weh. Alright then. Yeah, but mi a tell people seh yuh run weh. So yuh nuh tek no call, no text, nothing. Yuh see mi? When mi get mommy a mi yard, mi wi text Uncle Jen and tell Uncle Jen seh mommy deh, and then when mi call yuh, yuh answer yuh phone. Alright. Yeah. Sweet. Daddy. Yeah. Yeah, wah gwaan? Nothing. Yuh alright? Anyways. Why? Hush. But guess what happen now? Dem kidnap Mommy, yuh know. Eh? Yes, dem kidnap Mommy. And sister send mi up here. No, dem kidnap Mommy. Mi nuh sure, but sister send mi up here so mi can get through to uncle, dat a yuh bredda, fi can get a number fi call yuh. And when dem kidnap her? Couple days ago, 'cause wi a look fi her. Couple days ago, 'cause a couple days ago mi reach up here. No, dat nuh sound right, though. Dat nuh sound good. Weh yuh sister deh? She deh down a yard, she a try tek care a situation. She send mi up a uncle fi get yuh number fi call yuh and mek yuh know wah gwaan. She a try find Mommy. Alright. Mi gonna mek some call. Yuh call di station already? Eh? Yuh call police? No, wi cyaan call no police. Wi nuh want nothing do her. No, mi just sorry, no, man. Wi cyaan swim cross di water, yuh know. Yuh cyaan send, yuh nuh have no agency, no secret agency, yuh cyaan send nobody. Alright, no, try mek a link, no mek a link, alright? Alright. When yuh seh a word. Come on, look at your friend, you know, mek a Wi want some money. Business, you know. That's not a joke business, a serious matter, you know, alright? Alright. Daddy. Emily, yuh nuh ready yet? Yuh haffi go far early, yuh know, 'cause mi nuh want nobody wake up pon di road and see yuh. Nobody nah see mi. Alright. Go run deh so fi mi bag, carry come, mi tek out di money out and gi yuh. Hurry up. Let mi leave out di money inna him bag. Just tek di money, carry money, go and stuff. Come, dis a fi yuh fare. And dis a fi yuh likkle days weh yuh a go deh deh so. Weh yuh slippers deh? No, no, mi slippers. Alright. So, tek off yuh bag. When mi reach out, then mi mek yuh know. Don't use your phone call mi, 'cause mi nuh want, if nobody search mi phone or no police search mi phone, yuh number nuh call mi. Yuh see mi? When mi a call yuh, yuh nuh answer. If yuh a go call mi, a seh nothing to mek mi pon Uncle Jen phone. Alright. Alright. How yuh deh? Yo, mi deh round a yard yah so. Mi deh round a yard yah so, come check mi. No, round yah so, man. Which part Bunny used to live, Dread? Which part Bunny used to live, Dread? Round a Jamwood City, daddy. Yuh hear mi? Oh, good. Yeah, yeah, just check mi round yah. Yeah. How gwaan? Yeah. How yuh doing? Yuh nuh tell nobody? No. Yuh sure? Yeah. Mi nah tell people. But mi sense seh yuh a lie. Mi nah tell. Bredda, know how far mi a walk from mi down a shop down deh, so mommy just send mi. Oh, yuh give her money, full money. Yuh go like mi too. Oh. Then mi deh yah, mi a look for any task or work mi a go do fi one nigga, mi a wait fi come out and mek mi know wah gwaan, yuh know. So, wah gwaan wid yuh friend, Emily? How dem mother miss yuh so? Dem nuh want nobody fi talk to her. How dem do? Oh, mi forgot fi tell yuh seh Emily, one weh yuh like, di slim one weh yuh like, yeah, she did missing. Eh. Yeah, 2 day ago him did missing. So dem find her back now? No, dem nuh find her back yet. Oh, God. Wonder weh she deh. Wonder weh she deh. So yuh nuh get no call, no text from her, nothing? No, but mi and him sister did a look fi him all long. Nuh hear nothing from nobody all long. Well, mi a go mek two link and see if mi can find her. Yuh never know seh she miss it. Mi a go mek two link and mek yuh know again, yeah? Alright, mi a go down a shop down. Weh yuh a go do? Yeah, mi a shop, mi a go do. Alright. Mek sure yuh tek care a yuhself, yuh know. Yeah. I just, mommy a send mi over a shop. Alright, man. Money! On the stony rock bottom. Hello. Hello. Mom, yuh alright? Mi hear one likkle news a go round seh mother missing or something. Yeah. How yuh tek dat? And yuh sister missing. And mi sister just a tell mi likkle while. Oh, yuh know seh she mi a look fi, yuh know, she gone? Oh, mi sister? Mm-hmm. So she gone down round a mi spot fi shop round. Yeah, so. 'Cause yuh mommy tell mi seh she send her go shop. Yeah, we been a look fi mi sister, we cyaan find her. Mi mother, mi nuh hear nothing from mi mother. Oh boy, dat rough. 'Cause mi know unu love unu mother, yuh know. Oh boy. So yuh deh pon her now? Yuh a look fi her same way? Yeah. Yuh never go a station or nothing? No. Oh, yuh involve police? We did go a station bout mi sister, but mi never go bout mi mother. Oh. Police nuh really a do nothing still. Dem never seh, ah, give mi information, give mi a picture. Well, mi did go bout mi sister, but mi never go bout mi mother. But mi, we try search fi her one week, but then after dem nah really do nothing. So still a look fi mi sister and mi mother still. Oh, mi deh yah still. Anytime if yuh feel like yuh waan talk to nobody still, yuh know seh mi deh yah or do some work, yuh can come talk to mi now and then, or yuh can tek mi number. Mi nuh have mi phone pon mi. Give mi yuh number then now, mi can, if yuh waan talk. Alright. Yeah, boy. 354-9181. 354-9181. Alright. Alright, mi a go look fi yuh sister. Mi call yuh now and then and check up on yuh. Alright. Alright, alright. Inna morning mi come start di work. Yeah, 'cause mi siddung out long out deh a wait pon yuh fi forward and mi nuh see yuh. Yeah. Alright. Help! Shut up nuh, man. Wah happen to yuh? Yuh come like a some alarm. Yuh nuh mek up yuh mind yet? Mi see yuh daughter missing. Mi nuh know if she run weh. Mi nuh know if she run weh. Wah yuh do to mi daughter? Wah mi fi do something to yuh daughter, mi want her? So yuh know when yuh go through ex man, through ex, yuh seh yuh cyaan get her and do something to her and no, like mi run, she run never hurt her. Yuh mad? Wah mi a hurt her? Mi hear seh mi a mek two links still. Mi a, oh, yeah, move so. Mi hear seh she run, so mi a mek two link and see mi can find her still. Mi want mi pickney dem. Mi want go home. Just let mi go now. Alright, if yuh let mi mek a deal. If yuh let mi go, mi, No deal. Help! Hello? Hello? Yeah, wah happen? Nothing. Yuh alright? Yeah, man, mi deh, man, mi deh. Mi deh. Oh. Yuh know seh mi still cyaan find mi mother and mi sister. But mi did a seh mi woulda walk come round deh come look fi yuh. Yuh round deh? Yeah, man, mi deh a fi mi place, man. Mi just a go and easy back and watch one duppy movie. Hear people a scream inna it and I don't know, like, same movie still. Oh. Yuh can come check. Mi a go, yuh can come check mi, man. Mi a go bathe and come look fi yuh, yuh hear? Alright. If yuh next time mi deh come call yuh, yuh mek noise. Watch mi out here. Come. Mi a go have a visitor yah so. So mi a go move yuh from. Mi nah come out. Any visitor yuh have, a come yah so. Wah mi seh? Mi nah come out. None a yuh seh mi fraid a what? Wah mi seh? Mi a go move yuh. Come mek a call and come back. Mi phone. Weh yuh a move? Weh? Come. Get up now, man. Now mek sure yuh nuh mek no noise in deh. Oh, a new setting. Who dat? I mean. Oh, come in. A di rent yuh a live? Yeah, yeah, so mi live, but mi just a do some little cleaning up, so mi tek off di mattress and so. Oh. So, Mi deh, man. It a gwaan easy, yuh know. So, man, yuh good? Yeah. Mi just kinda stress out how mi mother missing or something, yuh know. Stop worry yuhself, man, nuh worry yuhself. Mek two links to yuh, mi just a wait back pon a call fi find yuh sister. And so, yuh know? So, let mi remind yuh nice, so one likkle puss mi have in deh so lock up. Oh. Yeah. So mek yuh lock up yuh puss, mi like puss now. No man, a di puss dem love, him love craw craw. See, him a knock pon di door. Oh, mi like puss, but dat sound loud. A puss and a one big puss. Big puss mi have in deh. Shut up, Screechy! But mi like puss still, so mi can go look pon him. No. Mi a tell yuh, when him cry up, I won't get mi no money fi go. Alright then. Oh. But mi nuh want him cry mi. Him dangerous, that's why mi like puss, but mi afraid a dem. Oh. So dog round deh too? No, sir, mi nuh like dog. So how much puss round deh? Round six a dem, after dem bounce up, yeah, baby right deh. Oh. So, how yuh do? Yuh deh at work, right? Yeah, but mi get some day off work because mi mother missing and mi sister. Dem gi mi some day fi stay home and. Oh, that's it. Catch a breath. True, yes. Mi nuh know how mi a go manage this. Just need fi slow down, yuh know? And just really think bout things. Like, maybe she deh somewhere, maybe she just a tek a break or, and she nuh mek unu know. Maybe. Anything can happen. Yuh understand? Yuh just haffi think. So yuh up to fi rest a day? No, mi a go go back pon di work, then a lunch mi come for. Oh, mi a go go back pon di road and look fi mi sister. Yuh nuh haffi pay puss no mind, yuh know seh. No, mi a go feed dem right now before mi go work. Oh. Anyways, mi a go go back pon di road and mi and yuh sister go look fi mi sister and mi mother. No, mi sister, when yuh go look? Yeah. Oh, she a good friend now. So if a nothing, mi go look back fi yuh inna di night. Mi a mek pay pay noise when yuh visitor deh. What happen to yuh? Dat sound like a mi daughter so. A nuh yuh daughter? No, mi know mi daughter voice. Dat sound like a mi daughter. Don't touch mi. Relax yuhself, no man. Mi tell yuh seh a nuh yuh daughter, a nuh yuh daughter, man. See, next time mi have somebody here, I turn round. Watch out. Watch out. Yuh must waan kill yuhself. Wait. How dis is from di bed? I wonder so mi find. Wah yuh do, try cut di rope? A try cut di rope. Eh? Mi seh if yuh ever leave out yah so or escape, not even God can save yuh, yuh hear? Get up. Get up. Mi alright, mi nah. Get up. Hey, stand down deh. Stand down deh. mek nobody else come here. And yuh mek pain eyes when mi put yuh in deh so. And so on. Yeah? Mi a go pon di road and mi not even a care bout nothing fi yuh fi nyam. Yuh lose yuh chance fi mi fi give. Kiki. Hello? Mummy? Yeah? Oh, Mummy. Mummy, a yuh fi run weh lef wi and abandon wi so? Mi nuh run weh, kidnap mi get. Di other day, one man come over and seh him a some election man. Oh, Mummy, mi hear wah happen. Mi know, Mummy, mi hear wah happen. Mi know who have yuh, but mi nuh know which part yuh deh. Just tell mi which part mi. But mi come over yuh house, Mummy. Mi deh inna one next part a yuh house. Nuh, yuh come over here other day. Yes, Mummy. And mi deh a knock. Oh, a true him tell mi seh a one big pussy in deh. No, Kiki, come back. Alright, Mummy, don't worry yuhself. Just work wid di flow weh him a do, and don't worry yuhself. Yuh daughter a come fi yuh, hear? Mi a come, Mummy, mi a come. Don't seh nothing. Later, hear? Put up yuh phone and mek him see and tek yuh weh. Alright. Hello. Hello, look how long mi a call yuh. Yeah, see, man. Oh, mi did a seh mi alone round a yard and mi cyaan go sleep. Mi cyaan come sleep round a yuh yard. Mi nah deh, yuh know. If yuh come round a my yard, a yuh alone nuh deh, see mi, 'cause mi a open di road. So what time yuh a come in? No, inna morning mi always come in back. No, no, mi waan sleep round deh, 'cause mi deh round deh, mi go deh, memba mi mother and mi sister. Oh, oh. Alright then, yuh can come, but a yuh alone a go deh. Alright. Yeah. Wah mi do now? Wah mi do now? No, man, I just stop asking question, no, man. Get up. Yuh sleep too much. Come. Yuh see when mi put yuh in deh so, this time, don't mek a sound. Yuh hear mi seh? Sorry fi lick yuh inna yuh head wid di hammer, but yuh just deh fi carry yuh come here, yeah? Yuh hear mi seh? Dat a di only thing mi a seh sorry for. Come here, come inside. Yeah. Yuh can lie down pon dis, man. Yuh can lie down. Might a just see bad colour. Yeah, so mi a go pon di road now. Alright. So yuh alone over deh. Till mi forward back. Yuh understand? Mi can tek yuh bed and mi sleep over deh so. Pon yuh couch, eh? Yeah. So, mi have keys so yuh can lock yuh door. Yeah? Alright, yuh good though? Yeah, mi good. Alright. Just mek sure seh yuh good, yeah? Yeah, mi a go lock di door. If not, yeah, just ring mi phone. Alright. Mummy. Kiki. Which way yuh seh yuh deh? 'Cause a inna yuh house mi deh, yuh know, Mummy. Kiki, wah yuh seh? Alright, Mummy. Stop di noise now, Mummy. Want mi to yuh. Mummy. Wait, wait, wait. Just come, Mummy, come, come. pull it down, Mommy. Him gone. 1 minute, him gone. Mommy, where yuh put it? God, what a green. Jesus, God. Mi know mi shouldn't mek she come over here, no, man. Oh, God. Oh, boy. Yuh know. Come, Mommy, come. Yeah, Mommy, head a spin, man. Come lie down. Come on, come lie down. Lie down. So what happen? Di wing lick yuh? Remember if him lick mi? Want a lick mi get, mi don't even can remember. Where Emily? She run away. Mi hear seh Emily run away, but why? Mommy, mi think seh she good, yuh know. 'Cause yuh know mi sister see yuh. Mi think seh him good. So, mi a go call uncle and tell him seh yuh come home and mek him see if him can get to her and tell her seh yuh come home. Yeah, man, mi a go hold her fresh, 'cause long time mi nuh. Alright, Mommy. Lock di door dem, lock di door dem, 'cause we Yeah, yeah. Mommy, so, sister deh pon her way a come, yuh see mi, she never run away. A just di style weh wi use. Oh, thank God. She did deh pon Uncle Jen. Talking of the devil. Oh, God, mi pickney. God, yuh alright? Yeah, mi alright. Yeah, come back. Come mek mi a switch up miself, but yuh run away, yuh run away go. A something mi did go deal wid. Why? Yuh know. Nuh bother throw yuh feel seh yuh a big woman now, yuh can No, Mommy, I kinda, yuh nuh stress mi out, yuh know, Mommy. Yuh nuh stress mi out. And mi haffi work hard, mi ass off fi get this a girl something fi mi. And mi seh, true, wi nuh have di time fi cook. 'Cause wi a try find out weh deh. A bare dry goods wi haffi buy and something. So, yuh know, nuh stress mi out. Mi cut out di smoking, yuh know, so mi soon stop. Anyway, go put down yuh bag, 'cause mi and yuh need fi talk. Mi get one work fi yuh down a mi workplace, yuh know. Oh, yeah, she nuh have no ID, but I seh true, she get di likkle paper. 'Cause she look bout her ID, so she get di likkle paper. Yeah, so di paper, mi boss seh paper can use. So she a go work down at hotel weh mi a work. Why and do if unu see da man deh pon di left, unu run? Mommy, yuh nuh worry yuhself, 'cause wi have a plan fi him. Mi a go mek mi likkle sister talk to him like him and him deh. No, no. Yuh nuh tell mi now, Mommy. Yuh nuh tell mi now. Mi can't do that. Wi a plan fi him. Mi and him a go chat pon di road. Mi a go tell him seh him get mi likkle sister fi deh wid now, so him can love mi mother. So yuh know seh him go love yuh 'cause mi sister him want wait. Look how him do Mommy face right here, so him can't. Wait. No, okay. Anyways. Unu stay out of danger, please. Yeah, Mommy. Alright. Mi nuh like no more Craven here deh so. Mommy, this a last one. So, Mommy, how yuh deh tell Kiki fi stop smoke and yuh smoke? Yuh seh Because mi a big woman, unu nuh fi tek. Listen mi, unu fi, stop it now, stop toe to toe wid mi now. Mi head a hurt mi. Unu fi set unu own example. A police. No, a wah this? Hello, sir. Wah yuh deh look for? Watch out, watch out. Mi know yuh a pint that, yuh know. Listen mi a seh, man, yuh nuh haffi walk round wid mi. Everything govern. Watch out now. Man, father send mi to unu, yuh see mi, fire. So just come see and sit down like yuh sister, yuh man. Just come see mi, and Yeah, so Daddy stay. Yuh know seh Daddy Richie always a do dem something deh. But yuh can't just walk up so, should at least seh something. Come see. Alright, alright, alright. So mi gi never send bad man. So him just come and gone, so. Go inspect her. Hello. How would yuh seh I know? Eh? Don't worry about that, man. So how everybody a deh wid? We deh yah. We deh yah. Oh. Check out di place, Squaddy. Everything good. Oh, I know seh a David dem call mi though. Yeah. So if a fire send yuh, Fire send him too. Alright, so yuh father never talk to yuh and mek yuh know wah a gwaan? Yeah, Daddy did seh, so watch yah now, nuh. Dis a man a rich man, and him forward fi one hour. Oh, a him a rich man weh yuh carry one a dem overseas? So just do it right, 'cause we nuh have nuff time. Yeah, but one a we a go go weh and then Daddy a go come fi everybody else. Oh, mi nuh want nothing to do with di pupa. No, a true yuh did get kidnapped, Daddy waan tek yuh whole a we from Jamaica. Yeah, but mi nuh want nothing to do with di pupa. If mi do, Mommy, yuh just a go go over and work and get. Oh, yeah. That's fine. Yuh better fi come, mi nuh want nothing deh, yuh know. That's fine, that's fine. So which one a dem? Who a oldest? Time come for improve street lights. Time come for improve security. So which one a dem a oldest? Yuh know seh she a oldest one, big one, yuh seh. Where so? She a 18 and she a 17. Start again. Mommy, 19, 18. Her birthday. Memba seh mi just a talk bout she get her ID. A true, because mi get lick inna mi head, cho. That's how it go. Bossy. Nah cut yuh still, yuh know, but like how yuh a go control di one, yuh cyaan get di one. Yeah, man, no, one a dem too, man. Pretty miss. Pretty miss. How yuh name? No, nobody. No, mi nah ask for, but a just a name mi a ask for. Memba seh Emily. Emily. I think, yeah, mi friend coulda work out. Unu haffi talk, wait, mi sister cyaan mek no decision here, so. Okay. Unu haffi talk to Daddy and Mommy bout dat. Yuh see, like how yuh did talk to Daddy bout mi or whatever. Unu haffi talk to Daddy or Mommy bout dat. Yuh know seh unu work wid him or whatever. So dat a best way fi deal wid mi sister. But just di same, woulda want your consent. Yuh like mi friend or mi? She will work wid what Daddy seh, yuh know, so yuh haffi just go to Daddy. Mi nuh want mi sister. As she seh, talk to mi. Mi nuh want mi sister deh seh nothing behind we family dem back, 'cause we nah go deh wid no man weh we mother and we father nuh really uphold we. So, but talk to Daddy. But yuh can tek dem friend. No, Mommy. No, Mommy. No, Mommy. Oh, yeah, I don't know, man. Talk to Daddy, yuh see mi? No. Alright, so, Mommy, everything good wid yuh? Yeah, man, everything good. Once yuh go tek care of mi pickney, yuh know. Oh, gosh, man. Oh, gosh, I tell yuh this. Hello. Alright. A two seed alone mi have, yuh see dem? Two a dem alone mi have. Two alone mi have too. Nuh worry, man. Tek care a dem. So mi ask unu a question though. Wah gwaan wid di kidnap? Unu find out a who? Yeah, mi know a who. Mi know a who. Mi know a who kidnap mi mother. Yeah, mi sort out if yuh. We can deal wid it right now. Which part di person locate? Round di road, round di side live. Alright, so watch out. One a unu move it, or yuh want do yuh picture? Mi nuh have no picture a him, but mi can call him and tell him seh fi meet mi. Fi come down here. Alright, watch out now. Yuh know fi which ting brawling to, yuh know. Yuh want father, yuh just want call him. Oh no, and what better fi unu? Anything. 'Cause mi know weh him work, yuh know, down a yard, a down deh him work. So come on then. Alright. Mommy. Yo. Mommy, mi a go show dem. Hold on, hold on, mi look out. Please, Kiki, be careful. Yes, Mommy. Kiki, be careful. My Jesus, protect him pon di road deh fi mi. Mommy, I go fi some water. Alright. Him won't tap mi, 'cause him memba seh him won't tap mi and grab mi up. 'Cause mi tek care of him. So yuh a chat and a come down. Go back. Hello, come in. Come in. Let mi go. So yuh come now. Let mi go. Mi suspect yuh. Let mi go. Are you, yuh wicked? Come on. Hey, boy, where you? Come here. No. Come here, boy. Are you a, come here. Sit down there. If mi nuh rape nobody. Hold on, hold on, hold on. I can't talk, I can't talk. Weh yuh seh a gwaan now? Hold on, hold on. Easy, easy, easy. Yeah, mi nuh do nothing, yuh know. Hey, boy, hey, boy. Stop di talking. Tell us yuh can't talk. Wah yuh seh him do? Kidnap mi mother fi tek weh mi likkle sister. Yuh know dat? Seh a one likkle game we a play. What kinda game? Boy, yuh idiot. Move yuh hand from yuh mouth, boy, before mi shoot yuh. So move yuh hand. What mi hear seh yuh do to him? Mi nuh do nothing. What yuh do to yuh mother? Him lick him inna head wid hammer, swell up whole yah fi mek him blood run down. A mi. See sister yah, see sister yah. She know about it. A she tell we, a she tell we, a she tell we. Now yuh come tell we seh him kidnap mi. Okay, yuh see sister seh it, yuh deh a war game. That's how yuh go. Chat it good, yuh know, 'cause yuh can't get shot right, that's not the father. Chat it good. Boss, gi mi order. Tell dem how yuh go. Authorize mek mi shot him now. Hold on, man. Talk, how yuh go? If yuh dead, that's all we can. No, gi him a chance. Do, please. Wah him do? Tell dem wah him do. Tell dem wah him do. Lick him, lick him eye, lick him eye, lick him eye. Tell dem wah him do. Mi nah mek dem do nothing. Tell dem wah him do. Tell her this. Him tell mi seh fi nuh tell nobody seh him kidnap mi. Listen, yuh hear? Wah him seh? Him seh mi nuh fi tell nobody seh him kidnap mi mother. And him seh him a do it bout game. A waan hold yuh and lick yuh nail. Yo, hey boy, gi mi yuh phone. Gi mi yuh phone. Mi nah no phone. Mi nah no phone, General. Stop tell mi lie, boy. Yuh nah no sense. General. Yuh nah no sense. General. Yuh nah no sense, man, yo. Mi a beg yuh a chance. Mi ask yuh a question, yuh nah no sense. Yuh see this a gun yah? Yeah, yeah. This a di last thing mi nuh see, mi nuh see. Stone mi a seh no more, yo. Look up now. Yuh see this? Yeah, yeah. Next time, if mi even hear seh yuh look pon dem mother, yuh nah see it. And a bullet yuh a see inna yuh face. Yuh hear mi a seh? Yeah, yeah. If yuh know mi likkle sister. And yuh a go allow yuh likkle sister alone. And yuh, more yuh treat yuh mother good. Come, friend. Sorry, hold on, man. Yo, nuh go on, nuh go on. Come on. Yuh a wicked. Yo, lift up and run. Lift up. Lift up. Go in. Go in. Go in. Mommy, dem lick di bwoy inna him head. Lick him inna him head. Yuh sure him nuh come back? Him cyaan come back. Hi. Hi. And mommy dem tell mi lie. Left him, mommy, left her, mommy. And she tell mi, yuh know. Yeah. And she tell mi seh him bredda kidnap yuh and a him bredda. Oh, yuh lucky. Mommy dem tell mi lie, a whole a wi a go. Come on, wi a go pack. Whole a wi now. Whole a wi a go. No, no, no. Come now, wi a go pack. Go and pack up mi things. Whole a wi a seh? Whole a wi a go. Come on. Mi just a hear weh him a seh, no, mommy, come. Mi nuh feel so good. Unu pack fi mi clothes dem fi mi. Alright. Come, don't know. So I'm here. Yuh nuh even have to pack yuh clothes dem. When yuh go over deh, yuh buy yuh clothes. Just carry something yuh can wear. Stay with the boy. Just, unu di, pack something fi mi wear. Mommy. Wi a go carry inna hotel first, yuh know. Wi a go inna what wi have on. And hotel wi a go. Alright. Can get on the suitcase and everything, when everything go. Mommy, wi can carry wi friend. Wi can carry wi friend. Who that? Bossy, anything Bossy seh. Weh yuh seh, Bossy? A she mek unu find him, yuh sure? Yeah, she tell wi everything. So yuh nuh get the bag dem, man, weh yuh always find? She nuh have no bag round here. She can get some a wi clothes dem fi wear. Wi get her. Just lock up it. Come through, come through. Lock it door, lock it door. Yeah. Yuh seh, alright. No, man, mi good, man. When a three bwoy give mi a lick inna mi head wid di hammer dem, man. Get couple lick, go on. Come on. Go on. Yeah, man, glory be to the Most High, give thanks to life, burn it down to the ground, man. See, if a first yuh a watch our channel, give thanks, yuh know what I mean? And if a nuh di first, give thanks same way. Yuh know what I mean? Continue sharing the love, yuh know what I mean? Wi deh inna di street, yeah. Yeah, so as wi go along, wi a try. So as wi go along, we're trying to get better at what we do, and what we do, tek weh yuh tek and go do weh yuh do, yuh know what I mean? So mi deh inna di town, yuh know, it's a Negril town, yuh know what I mean? Yeah, wi deh next door to Aman's Patty Shop, wi deh a one next good place, yuh know? Yeah, man, so wi deh a go and hold it off same speed. So yuh love di movie a while ago. Yeah, man, leave a comments, yuh know what I mean? Give thanks to all a di people dem who a donate and a mek di thing a work, yuh know what I mean? Because without di donation, thing move a likkle slower, cause it tek weh it tek and it go do weh it do. So most a di time yuh a do some film, it want one likkle extra this and extra that, fi go one extra place, it want some gas inna di vehicle, yuh know. Some a di time wi end up nuh do it because di money nuh deh fi do it, yuh see it? So a whole heap a movie wi have inna di pipeline, but some a dem want some likkle extra things, security party fi go, so wi nuh get dem movie deh up and running yet. Wi have a nice movie wid whole heap a people, but it want likkle sponsorship pon it now, so it just deh a one place. Cause mi book a hotel out a it already. If wi book back di hotel again, yuh know, fi finish up, yuh know what I mean? So it tek weh it tek and it go do weh it do. Likewise, mi a show yuh up how wi deh now. Wi deh a go and build up a likkle thing inna di meantime, yuh know what I mean? So wi mek yuh see wah a gwaan as wi go along, yuh know what I mean? Cause di fight is real. Yuh know what I mean? No joke business. Yuh know what I mean? Better Jamaica. Dat wi a work fah, yuh know what I mean? Save wiself from everything weh a gwaan. Dat wi a work fah, yuh know what I mean? Bun it down to di ground.